Shalom, horas marihita amanginang. Di parminggota manogoton, di dohita temu pisah, dohot padita resota. Sialani di pangidohami tuhamu amanginang, ala prosesi do laho masuk tu bagas joro, jong mahita diinganat tabe. Mau lihat. Tema hudul mahita amanginang. Hurian itu hata nahina holongan di bagasan guarn itu hata Yesus Kristus. Ada orang sota hupka parsobota tutuhat debata jumbulu tapasonang marohata martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata maredde hita sian bukwede nomor 125 ayat sada rudi tulu.
Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho, jala marlas ni roha ale borusion, ay idama, na roh maahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sailehon jalapahok madihami roha sisongoni. Ramoti makan aposo maradopon pangasungin ni sibolis. Asamaluan nasida sian pangujunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposat dohok partano batuan nami. Sa ito gumahami di dalan si dalanan nami. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul maham. Maredehita. Mapatik ni debata di mingguta sadarion, imapatik palimahon ro di pasak puluhon. Patik palimahon. Ikon pasang apom mo donatorasmo. Asa martua ho, jalaliling mangulu, di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakku. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ido sahatna, atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahal. Mangulaw mo pa tepat. Amen. Maredeta. Oh
roti madusata tutuhat debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo na sohatu dosan. Sitop panasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Aka nahula hami marhiti sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhiti sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakation nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami, ala ni dosa nami. Alain natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggap basa jala parasi roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna. Jala suru matod di parbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabi sahat tami tuhanguluan na sorasuda. Na pinarbagabagam. Diakan na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyok kamu mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi akka pangalausim songon obun. Jala songon obun manorok akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayahudo si paluaho. Hasangapom ma di debata na digicang. Amin. Udol maham. Mari kita.
Taca hama hatani dibata turpuk niari minggon, imana tersurat di Evangelium Lukas bidutolu, mamukasian ayat pitu, rodi 10 pitu. Taca hama marsikat sorin. Asa didokma tuna torop naropa didihod dirina tu ibana. Hamu anak niuluk, isedo na mangajari hamu pasidikon rimas narusugot. Ainung ngapola ape takke tu daling niak kahau. Ope, sita baudo nasahau nasomar parbuehon nadinggan. Jala sida buhonot do tu api. Jadi dia lusi mana sida. Namar 2 baju di lehoma tu naswadong bajuna. Jalan nau peop si panganon songonima di bahen. Gabe didop matu nasida. Unang ma buat tamu lobi sian naniaturhon tuhamu. Madagam-nagam do bangsoi, dirpube di bagasan rohana taringot tu si Johannes, atik biha Kristusi ibana. Di tangan nado purpuran, payason nama pardegian, papungon nado emena tu sopona, alay, tutungon nado hurak kami tuapi nasoramitop, ido sahatna. Mertua do akan natumangihon hatani dibata, jala naupeopsa. Amin. Mari kita.
dakkon maha porsiaw tay, songon na hinati dakkon ni dongatta saha porsiaon disadok portibion, rap mahita maddok. Au porsia di debata jahuba, ido ama parguguna suhatu dusan, natumo palangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian syatot di parbadia, adoran soha guguhan. Ido tuhata na tumau nabirnit di pangumuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilu, na tua tuban waturu dung di tanu, na mulak mangulu diari patuluhu, nama naik tusurku, laut dul dusiamu ni debata jahuba, amanai pargugun na suhatu dusani, disimai bana pai mamulak sugu tutanoon, manguhumi halak na mangulu doot namate. Au porosea di todi parbadia, jaladung sada huria nabadia, huria hatopan nilak Kristen akka nabadia, doot dia sani dosa, doot dia tai namandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate, doot dia ngeluan nasora sudah. Amin. Tatangi homa tikting ni huriata. Tikting namasa di HKBP Sutoyo, Minggu 22 Desember 2021. Naparjolo, goar dohot topik Minggu, goar ni Minggu sadiron ima Minggu Advent patuluhon, topik Minggu marlas ni rohama di tonga-tonga tado debata. Paduahon tikting barbagason, tikting paduahon. Neng manjolo pasu-pasu pardongan saripion ma, Franky manurung anak ni amata, Yaner manurung nahinan, tubuh ni inata Nurmala boru hutajulu, ruas ni HKBP Sutoyo Rasa Sutoyo, sektor Cipinang Bali, dohot orwana, Deborah Yulan Purnasari boru pardosi, boru ni amata, Ali Pardosi Tubuni Nata, Paulina Boru Sidauruk, ruas ni HKBP, Resort Kirap Remaja Distrik 26 Deboskap. Pamasu-masuan Sabtu 10 Desember 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul 10 WIB. Tikting Parjolo dohot tikting paduahon. Naing manjolo pasu-pasu pardongan sarepeon, Ade Christian Persulasi Gultom, anak ni amata John R. CH Persulasi Nahinan, tu Budi Inata Heni Wisecun, ruas ni HKBP, ruas ni GKPO Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur, dohot orwana Kristina Melfrida Boru Nainggolan, boru ni amata mangatas nenggolan, tubuh ni nata mutiara boru silaban, ruas ni HKBP Sutoyo, sektor Cipinang Asem. Pamoson Sabtu 10 Desember 2021 di Gereja HKBP Sutoyo pukul 8 WIB. Di pasu-pasu tuhatama nasida nanaing memuka pardongan sariponi. Patulohon ruas parguru. Sadarion Minggu 22 Desember 2021 di Jalo Huriata do gabe ruas parguru di HKBP Sutoyo, keluarga Iwan Manik, inangi Citra Meliani Boru Tindaon, dohot 2 dadanak Rosian GPDI Jakarta Utara, beralamat di Jalan Letjen Sutoyo nomor 10 Sia, sektor Gang 45. Opaton Festival Pes Parawi. Tatengekon ma anak kota paduan suara Kids for Christ KFC HKBP Sutoyo naing mendahoti Pes Parawi DKI Jakarta Kamis 16 Desember
2021 pukul 10 itu WIB maringanan di gereja HKBP Sutoyo. Palimahon Pak Didion Nabadia. Sadarion 22 Desember 2021 di ibadah pukul 8 di Patupahriata do Pak Badion Nabadia tu akka dadanak ruas ni huriata torop nasida 10 opat halak. Perjolo Jemima Natenia Panjaitan. 2 Bunga Elquin Felicia Marpaung. Tolu Elvano Ansel Mangolui Siombing. 4 Jema Kila Nauli. 5 Joanna Damarisa Borussia Turi. 6 Luisa Claire Jen Napitupulu. 7 Devangka Hosia Putra Pangaribuan. 8 Andrew Valentino Winata. Sia Jordan L. Skoye Jona Aritonang. 10 Joe Aaron Maindaro Manurung. 10 sada Felicia Caroline Pardosi. 12 Samantha Beril Silalahi. 10 tolu Gracia Elora Sinurat. 14 Fuloke Dharma Bertua Pakpahan. Onopon mutasi pendeta resort. Jadwal mutasi pendeta resort HKBP Sutoyo Pendeta Kriswandoli Harahap MTH Minggu 22 Desember 2021 di ibadah pukul 10.30 WIB. Temu pisah pendeta resort Pendeta Kriswandoli Harahap, dohot pendeta resort Nabaru, Pendeta Sawari Togatorop SMTH di HKBP Sutoyo. Dung sidung jamita di sudi permingguan Pabungo Pelianto Jolo Nilanggatan Lohita Marite Amplop si pasatotta tu keluarga pendeta Kriswandoli Harahap songon hamuletauta saleleng makobasi di HKBP Sutoyo Resort. Dung sidung ibadah diuduti do acara Rahmat Tamah dohot Marsi Panganon di lantai 2, dohot tamu huria, perwakilan ini 2 halak ganup sektor, 2 halak perwakilan kategorial, 2 halak perwakilan ganup paduan suara. Las marosat rohata pasaton peliatai. Papitohon panitia Natal tahun 2021. Patupauni panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2021 do rapat Rabu 15 Desember 2021 pukul 10 siang WIB maringanan di gedung utama gereja. Pinanggido tu sude panitia asaro mandahoti rapoti. Pawaluhon sumbangan. Di jalur huriata do sumbangan sian nyonya situasi tompul boru manorung sektor Parserahan. Bunga altar tu Minggu 10 Desember 2021. Di pasu-pasu tu atama na pasaton sumbangani. Lau pasikapun titingon boima tajaha di titing cetak di huriata. Songonima saat di titing ni huriata di Minggu sadarion. Di pasu-pasu di batama hita salutna butima. Mari demahita jala tapasa ma piliata tutuhat debata.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi ibagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Uriani Tuhatan nahina holongan tajalo mahatan debatan nagabe jamita di minggu adven na patuluhon diari sadarion sian panurirang sepanya bidutulu mamuka sian ayat 14 sahat tu ayat 20 hujaha madihi tasongonon. Maria iya maho ale borusion marulupulup maho ale Israel marlas niroha maho jala marulupulup sian nasa roham ale boru Jerusalem nunga diucak jahu bauhum natuho nunga disiapon musum ai jahu barajani Israel do di tonga-tongami dang be idaom muhinamago diari nasasadai dohonon ni halak ma tu Jerusalem unak ko mabiar ale Sion unang paleduk tangammo ai Jehovah di batam do di tonga-tongami ulubalang silehot tua do ibana marlas ni roha situ tu ibana midaho hohom ibana di bagasak kaholongon ni rohana marulupulup ibana mardonga puji-pujian midaho halak na godok roha akan naholang sian luhutani papungoku do marharoroan siako do nasida aka nani dodonan ni haurahon nasailaon idama marlulu maau ditiki nasasadai dopak sudi akan mangarupa ho pamalumoku mahalak namekat jala papungoku halak na pinabali jala bahenokku na sida gabe puji-pujian jala marbarita di saluhut tano haurahon na sida na sailaon ditiki na sasadai togi honokku mahamu mulak tu tanomu laos papungoku mahamu disi ai bahenokku mahamu marbarita jala gabi hamuliau di tonga-tonga ni saluhut akka bangso ni tanoon iadung hupaulak akkana terbuang siak kamu tujulu ni adu pamuna ninna jahuba imasahakna huriani tuhatta nahina holongan omma tahun padua hok kita madohoti masa-masa Advent sahat tu Natal anon di bagasan situasi pandemi COVID-19 sia nuaing nga lumubang tahilala anggona taoni songonima rocking na ruhut-ruhut ni hai pason na mangotapi hita na mangihot tita ubay subuhi hita marnatal di bagasan las ni roha totu dang sidung dope nama saya sahat tunuaing idobay na say digohi biar digohi arsak digohi ganggu ni roha dope hita sahat tu partikianon alai topik ni minggu sadarion majuhon tu hita marlas ni roha ma ai di tonga-tongat tado debata bersukacitalah Tuhan ada di antara kita totu dang apala mura manogi hojolma marlas ni roha diakka partikian hamaolos songonon sulit rasanya mengajak bersukacita dalam masa-masa kesusahan seperti ini. Molorosi taonon moldo dohonon las marohamu.
Moloroak kanamasa na sohinirim ni roha, maol dohonon, tenang mahamu. Bagaimana kita bisa bersukacita? Happy Minggu Advent na patuluhonon, manugihok kita, bersukacitalah. Marlas ni roha ma. Damol di patupot tamang dot inang. Bersukacita di tengah-tengah banyak penderitaan. Asing majo molo dongan na menderita ang widang palamol dihita marlas ni roha. Apalagi molo aloniba musin na marsita ononon. Molo itu gihok kita maras ni roha dang palamol bahkan muradui. Molo marsita onot dongan apalagi alo-aloniba sa lilingon matteho taon inna roha do. Las do roha ni na di badisi. Hurang do pinasitaw me harumate ho. Mula marsahit alonaon hurang posi do pe. Mula tartuk alonaon hardukap nian buhimi tu tanoi. Songonido molo aloniba na marsitaonon. Tetapi ini kita bersama-sama menderita. Rap marsitaono bedo hitanoaing. Hidup benar huruf naki perjulu agak susah rasanya mengajak bersukacita dalam kondisi seperti ini. Alai tabereng mamang dohot inang justru itu yang mau disampaikan oleh Tuhan melalui panurirang sefanya di Minggu Advent napatuluhonon. Mereka sedang dalam kesusahan. Bangsa Allah sedang dalam penderitaan yang hebat dan luar biasa. Di bagasa si taonon namat say bagas na sida. Ala nga malengse bagas joro. Terbuang na sida. Gabi hatuan mo sa dihabuangan. Tentu ini gambaran penderitaan yang sangat luar biasa. Si taonon namat say renge si tutu. Songoni do na sida tiki amang dohot inang. Tetapi lihatlah dalam kondisi seperti itu. Nakin didok doi sa pulopat mula hulak. Maria iya maho. Dan ingat sekali lagi. Ucapan ini disampaikan ketika mereka sedang menderita. Idok ma Maria iya maho. Marulupulok maho. Marlas ni roha maho. Bagaimana bisa? Maria iya marulupuluk marlas ni roha di tengah-tengah situasi yang sangat menderita. Alai makilalahon memahami, mengerti akan hal-hal yang disampaikan di bawahnya. Maka sesungguhnya umat itu dan kita sekarang sangat wajar dan harus bersukacita. Ala ternyata nang pe dihabuangan nasida, nang pe marsitaonon nasida, nang pe marsitaonon kita nuaing. Banyak hal yang menggembirakan, yang mengharuskan kita untuk bersukacita. Ala dong do nobal gasiani, nobal gasitaonon nai, nobal gasian penderitaan nuaing. Tuhan sudah sediakan yang mampu mengatasi semua bentuk penderitaan. Adong dosa halak inay na madok au sehuwud do terus puto ni amat takku manang tu dia ulau manang nakarijo manang dia pe. Jadi molo huadopi persoalan na berat iterhubereng do puto ni amat taon gabihiranan yang do sudi persoalan ni. Horwa di inat tahun amatay do persoalan na borat. Jika nu ibereng putin amatay dang dia do persoalan no mabadik ko bayon. Ini natay. Ale hape gudang do ama masongoni. Sa ibay dompet na ika putin inata. Songoni matong ganu mga do persoalan na borat iba na iteribu dompet na. Persoalan ini belum seberapa dibanding ini. Ini iba na do. Songoni manuaing berengot tamang do inang betapapun penderitaan si tahun nak kana mahol gudang tadopi, tetapi lihatlah banyak hal yang seharusnya membuat kita bersukacita, bergembira,
marlas ni roha maru 20. Bere kamu ma dia 15. Nunga diucat Jehovah uhumna tuho. Tuhan menghapuskan semua hukuman. Memang ajarang tabigin weng jamita taringok tu uhum ala dosa. Gabe hirana hurang biar hita tu hamatiani ala ni dosai. Ngajarang tabigi khotbah mengenai hukuman akibat dosa. Jalang lo morohat tamabigi, nolo morohat ta ima kesenangan, sukacita Tuhan ada bersama kita. Gabe dak tahilala borat ni si taonon hamatean ala ni dosa. Bayangkan amang inang, hukuman kematian itu sebenarnya sudah ditetapkan menjadi hukuman atas kita. Alai nuaing idok Tuhan hapus semua hukuman itu. Bukankah kita selayaknya semua akan menerima hukuman kematian itu? Idok madirom onom ayat 27. Sebab upah dosa ialah maut. Ayupa tinuhor ni dosa doha matean. Siapakah di antara kita amang inang, saudara semuanya yang berani tunjuk tangan setengah saja? Nama dok nasomar dosa ibana. Bodohonota memang saya bukan pencuri, saya bukan pembunuh. Aledok ma dipanguk kaponi akka pergebus masuk ma tu udah barerang nasoramitop. Adok kita nasuhya mergebus amang inang. Saya pikir dengan dia menyebut dia tidak pernah berdusta, sesungguhnya dia sudah berdusta. Holam mergabus pe nga upati nuhor dosa hamatean. Nuaing ngai dokon diucat uhumi. Tuhan tiadakan hukuman itu. Bukankah ini sangat membuat kita bersuka cita marlas ni roha? Aidang adong bihuman. Nunga dipasiding. Tuhan telah meniadakan hukuman itu. Imana perjolo mabe kita ke marlas ni rohanian. Ikobo menen om makuku pisi tahun sudi nakin. Dengan mengetahui hukuman kita sudah dihapus, sasitong na ngaikon mabay kita marlas ni roha dihukumi masudinian si tahun nakin natagwari. Yang kedua, Tuhan sudah mengalahkan musuh-musuh kita. Ngai patalu sudia kamusutta. Musuh na mabay kita tuhamagoan. Musuh na mabay kita marnida hinamago ay 15. Tuhan sudah mengalahkan itu. Ayat 10 itu. Di tonga-tonga mido ulu balang di batam silehot tua. Tuhan ada di antara kita. Itonga-tonga tadi mata ima topik ni minggut ta sederion. Unak kamu mabiar di tonga-tonga tadi mata. Tuhan ada di antara kita. Iturpuk nasing idok do molo di bata do ngatta isi bialotta. Kalau Tuhan ada di antara kita, kalau Tuhan beserta kita, siapa yang menjadi musuh kita? Ini membuat kita semakin berani dan yakin. Gabe do biar ni roha syak kita, Allah di bata adong di tonga-tongatta, dan ini disampaikan dalam Injil Matius. Matius ini manggo barhon hajol maun ni Tuhan Yesus. Sianom ma siadam tu sianu adong ma 14 keturunan. Sianimu se tu si Abraham 14 keturunan, tu si Noah 14 keturunan. Sahat tu Yesus. Ini menggambarkan bahwa Allah itu benar-benar hadir sebagai manusia. Hajal mau ni Yesus nakas di patorang di Matius. Gabedok ma di Matius 27 Immanuel. Di tengah-tengah tadi mata. Dan itu yang kita rayakan, sukacitakan dalam masa-masa Natal nanti. Nata temu-temu nuaing. Di bata di tengah-tengah tak. Ya do dihilalahamu amang inang sonang na merasa nyaman, merasa tenang. Molo di tengah-tengah tadi mata. Songodak nak dui molo isi among na, isi inong na dia merasa nyaman. Tak ada yang kurang, dia tidak takut dengan apapun.
Songo dia pe keadaan niamongna amadu dihilala ilabung niamongna. Asing maju among nasu tarpareso kan indo. Ama nasu tarpicang do. Inaina nasu tarpareso. Asing maju ama nasu tarpicang. Dohot inaina nasu tarpareso. Anggodang nyaman anakon ilabungna. Bahkan melokon, hore, ibu sudah pergi. Alai molo, ibu yang menyayangi, ayah yang menyayangi, anak-anak akan merasa nyaman. Songo dia pe among non, las papang pe lumpuh pe among non, dia merasa nyaman dekat ayahnya. Mulu marbado tudungan na, nang pe papang among na, dohon nyodo, ku kasih tahu nanti sama bapak, biar ditunjang kepalamu. Hape jongjong pe subuh among na. Tapi dia merasa aman, dekat ayahnya, dekat orang tuanya. Dasongoni man ya pakilalat tamang do inang mole dokon di tengah-tengah tadi mata. Apa yang kurang, apa yang kita takutkan? Hidup baik nakin, unak kumabiar, unang paledu tanganmu. Jangan menyerah. Tuhan ada di antara kita. Itong-atong tadi di mata. Mole tong-atong tadi mata. Silehot tua di bana. Ia memberi hal-hal baik dalam kehidupan kita. Seperti ayah memberi hal-hal baik kepada anak-anaknya. Sasitongna molo taringok tu kasih sayang di bibil tai ama-ama do. Molo nuaingkan kasih ibu sepanjang masa inna kan. Bibil tamang parhon kolong ni roha songo kolong ni ama do tu anakon na kanin do. Songo kolong ni ama midana nak kanin na do. Hidup benar di bibil tai dokon jika ada seorang ibu yang meninggalkan anaknya tetapi aku tidak, kata Tuhan. Jadi melalui bibil tai manggo parholong ni roha situ tu amanah do. Akamang, ini juga menjadi koreksi bagi kita ama-ama supaya menunjukkan kasih yang benar kepada anak-anak dan keluarga kita. Dan lihatlah pada ayat yang ke-17, mulai tongat-tongat tadi mata, diam-diam dia mengasihi kita. Ayat 10 itu. Aijahuba di batam dari tongat-tongami, ulu balang silehot tu ada ibana, marlas niroha situ tu ibana midaho, hohom ibana di bagasak kaholongan ni rohana. Diam-diam dia mencurahkan kasihnya kepada kita. Los idolas ni rohat tanuaing. Taboto manang setaboto, Allah itu mencurahkan kasihnya. Patudu hokolong ni rohana tuhita. Ganupari, taboto manang sotaboto. Dan dia senang, bergembira, bergirang atas kita. Ayahdu berkamu akamang kainang manang hiadi ulah kamu bagaimana girangnya kita dengan anak kita. Tikigeleng kan mulo nga kotor setabi di paridi inat tama kan itu. Duk saya di paridi dia nakih kan itu ternamat taru kan. Dungi idi ding anak siapa ini? Anak siapa ini? Ini bahada maton anak adong ibu tu daraku. Masa ditanya anak siapa ini? Kan anakmu sendiri. Seperti itu Tuhan senang atas kita. Lasir rohana milik kita. Bukankah ini membuat kita harus bersuka cita? Marlas ni roha. Dapat terdidut dunia maksudnya karsak ni roha nak kasih tahu nak doho olsoi. Ay ngatung las itu tu rohani Jehovah milik kita. Diam-diam kita ditimang-timang dan dikasihinya, dicurahkannya semua kasih sayangnya kepada kita. Hohom ibana di bagasak kaholongan ni rohana. Dia mencurahkan kasihnya kepada kita. Seperti seorang bapa, seperti seorang ibu mencurahkan kasihnya. Holong ni rohana. Tuhan akona. Demikian Tuhan mencurahkan kasihnya kepada kita. Nangpe ikut tadu pidipe akaragam ni hamaolonon. Dan yang terakhir di patorang di Turpuk Jami tahun ima, Tuhan mengadakan pemulihan. Tuhan memulihkan keadaan umat itu. Idok ma papungu-pungu kumahamu. Memang dulu mereka tercerai-berai. Etiki dibuan nasida tuha buangan. Dan rak dibuan nasida parjulu diangkat Joko letter pertama. Aka ama-ama natugus. Dungiaka doli-doli. Aka ina-ina.
akanak boru, ima dibuan berkelompok-kelompok dan bukan ke satu tempat. Di habuang Babeli mereka tercerai-berai. Marsirang ma ama tuina, ina tu anakon, anggi tu iboto dan sebagainya, mereka tercerai-berai. Sangat memilukan, sangat menyedihkan. Pernahkah itu kita bayangkan amang inang mulut terbuang hitaon. Tak paju pabe ama tu ina, anakon tu inongna, anggina tu ibotona dohot tu hahana. Mereka tercerai-berai semuanya. Sangat menyedihkan. Itu yang mereka alami. Tetapi janji Tuhan membuat mereka harus bersuka cita. Papungokku mahamuse, Tuhan memulihkan. Tuhan memulihkan mereka di papungu na sida muse mulak tu pun apa sugitna tu hutana. Pajuppa madisi muse mulo sanga depe pajuppa ai 70 tahun na sida di habuangan. Dikitar buang na sida tinggal ma di Jerusalem. Hutan naong tarulangi bagas joro naong maroksoi akka pungopung na matuwai matading di siang guakan aposo na tugus dibuat do gabi hatu batu habuang Babel. Tetapi Tuhan mengumpulkan mereka. Bukankah itu suatu sukacita besar berkumpul kembali ke kampung halamannya. Dan pada akhirnya nanti Josia akan mereformasi paturehom muse hutai dohot bagas joroi. Dan Tuhan mengutus untuk mereformasi kembali kampung halaman dan bagas joro, kebanggaan mereka. Dan bukan hanya itu, Tuhan memulihkan mereka. Pamalumokku maka namekat, papungokku halak na pinabali, bahyokku na sida gabi puji-pujian, mulak tu tano nahian, bahenon nama disi gabi barita nabulun na sida gabi puji-pujian di mata. Demikian Tuhan memulihkan keadaan kita amang dohot inang. Odonata hirim, Tuhan pasti memulihkan kita dengan kekuatannya sendiri. Ala tartaluhosado sude nabe kita manatap hinamago. Upah dosa kita telah dihapus. Musuh-musuh kita akan dihapus. Dia manabe kita biahaton jalamabir di portibion. Tuhan akan kalahkan. Janji Tuhan seperti itu dalam firman ini. Alani dapatuk mahita marlasi roha amang dohot inang di minggu Advent na patuluhonon. Ketika kita akan menyambut hari Natal, inilah yang menjadi sukacita kita. Sekalipun dang buibe mulai hutatan na beron, dang buibe marbida, angguhi pikir marbida di penesiden nuaing kecuali karena resesi ekonomi. Ay mulai hutatakan ini Natal dan Tahun Baru adalah pesta besar. Olo matulu perbidaan, marbidai taruan, marbidai tonga-tonga, marbidai duluk, 5 kilo isan, 5 kilo isan, 5 kilo isan, teroma jagal, tanggal 24, 15 kilo. Mengalangi terus. Karena memang hanya itu kesempatan untuk mengalangi. Dulu, sukacita besar, marbaju naik baru, akadat dana pi marbaju naik baru, dan semua terfokus ke situ. Nuaing dang apa laibe, situhu nilas ni rohatta, alayak kaumma, Tuhan sudah ada di antara kita. Ia memberi berkat bagi kita. Ia mengasihi kita. Ia menghapuskan hukuman atas dosa kita. Mulu dia ka ahli hukum kan adong dui pengampunan. Menang lima gorni. Ngai dia bu uhum tu ibana. Ala dibatalkan hukuman ini demi hukum. Ini yang Tuhan lakukan bagi kita. Dia batalkan hukuman atas kita. Ido harorona tu pertibion, oma mabain suksuk las nirohata, oma begok las nirohata, karena Tuhan itu adalah Raja, Panglima perang yang membawa kita kepada kemenangan. Dungi di tikina di arena parpudi mulak mahita, songon parangan na marhamonangan seperti pasukan perang yang pulang dengan kemenangan. Oleh gebar yang turpuk nasing dibagi maka tabat-taban mereka ternyata merampas harta musuh-musuhnya dan sesampai di kampungnya itu dibagi-bagi seperti para penuai pulang dengan sukacita dengan berkas-berkasnya songon akka pamanen nama buan nama kuti tibalanna di bagasan ekel dohot las niroha
Sukacita kita sempurna, sekalipun keadaan kita seperti ini. Unang mamorlas ni rohatta, marlas ni roha mahamu, di tonga-tonga tado di bata. Tuhan itu ada di antara kita. Tuhan kita hadir dalam kehidupan kita. Ini sukacita kita yang paling besar. Marlas ni roha situ tu mahita. Ai di tonga-tonga tado di bata. Marlas ni roha mahita disudiaka ulaon nangakasakap ni rohatta. Laos diari sedarion. Sian sude tangiang doho sada ni rohatta. Paborhatot tama paditata padita resort. Amang padita Kris Vandoli harahap dohot keluarga. Tuingana pakubasion nasi danai baru. Hari ini resminya beliau kita berangkatkan. Masih banyak proses. Begitu SK-nya datang, tentunya proses itu harus dijalani. Alani mulai sedariop penasida amang dohot inang paborhatotta. Aka proses-proses tu singa idalani natuari ngatapatu pasarah terima, dan kita tentunya dengan doa kepada Tuhan paborhatotta manasida di bagasak kolong ni roha. Asa margugo nasida musem mangula dinganan pakubasion nasida na baru. Jonok do nasida senon, janganlah putus komunikasi yang baik. Unang apit terdisosa nomor ni telepon nasida. Alay totong mahita masyatoan di bagasak kolong ni roha. Marhiti-hiti holong ni roha ni Tuhatta. Tadok matu nasida selamat melayan di tempat baru. Tong do hurian itu hatta. Tong do HKBP nasida. Tak tu hurian asing do bibapidda. Tong ma di bagasan las ni roha nasida marhubas. Di ingana pakubasion nasida na barui. Laos jakonot tama padita rasok na baru. Manguduti ak kapakubasyo di tonga-tonga ni hurion. Tongma sisa datangiya kita. Majakon na sida. Huhutu mangyakon. Asa margugun na sida manguluhon na sa ulaon. Itonga-tonga ni rasaton. Masitukulan masirupan. Rapdohot ruas ng parhalado ni hurian itu hatta. Di HKBP Resort Sutoyo on. Amen. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan. Tung takas dohatam manosoi hami asa mariaya. Marulup-ulup jala marlas ni roha. Nangpe di bagasan nakapartikian hamaolok kami nuaing. Ala ni pandemi COVID-19 namar pakorohon tu sude lini ni kehidupan nami. Alahai ala takasu boto hami nuaing di tonga-tonga nami doho hape. Totu databba ma gugo doho las ni roha nami. Ay mole tonga-tonga nami ho. Donganam memahami. Baluom memahami. Pasu-pasuom memahami. Haholongam memahami. Pabaliomu mauhum siak kami. Dohot nasa namakabibiyarihami. O Tuhan, takas mapatuduhon harorom tu bagasang ngulu nami. Dia kaminggu nasalpu ngadi suara hokatam asa hukap pami dalat diho. Nuai ngauka bidalani Tuhan. Roma hotopok mahami. Miyam maho di tonga-tonga nami. Miyam maho di ngulu nami. Asa nang mabiyar hami. Asa barani hami madalani nguluon. Di bagasan las ni roha dohot ulup-ulup. Pasu-pasu mahatami. Miyan di sude roha dohot ngulu ni sude ruas ni huriam. Na tumangi hosa di bagasan minggu sederion. Asa humirtap pamangan nami mamujiho. Ala seto toko miyan di hami. Di ngatongan nami maho Tuhan rap mahita. Madalani ngulu-nguluon. Asa totong hami marlas ni roha. Jala marulup-ulup. Pasu-pasu nang padita nami. Padita harahap dohot inang rapdo sudi keluarga. Nung makubasi huriamon 3 tahun nasal pusat nuaing. Nung agudang dihubasi nasida dohot akka dinamika na masa di bagasan na. Pasu-pasu mapakkubaison nasidei. Gabi hatatabba ni ngulu ni haporsiaon di ruas ni huriam. Jala tau gogo dohot semangat di nasida. Urupi nasida makkubasi hurian ay baru. Na pinatongom marhiti uluan nami.
asa disipet tong gabi hapataran ni las ni roha nasida marhiti pakkubasioni pargugui parbisuhin nang naposom amanami padita tugatorop rapdohot keluarga anay ngujak konoton diobbason say parsahalay manaposomon manguluhon huria na songoni bulunon asa tibbul guar mo dohot tasangapom mo marhiti pakkubasyon nasida di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami uluy jalatangi matang yang namion. Amen. Mari demahita. Mari demahita jala tapasahakma pilihat tujulo sikat nilas nirwata makam liation pakubasion yang mangpadita krispanduli harahap. Mari demahita. Yesus
Makadongan nuaing udutat tama acara paporhator dohot mangojakon Maride Mahita nomor 467. Cek. Maride Mahita. Manami dohot inanami dohot dongas sahuriaon. Sadariomma pawarhatot tamang pardita Kris Panduli harahap tuingana pakkubasion nanay baru. Tahamalate homma tutuhat tasudi pakkubasion nasi dan nasay laon. Di HKBP Resort Sutoyo Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP taringot tu parpiddaun nasida najinaahon niamata situa sinurat anggota MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 741 PDT SK 09 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Kris Panduli Harahap MTH, tanggal lahir 20 November 1971. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Sutoyo. Terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Cibubur, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parhalado HKBP Resort Sutoyo. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 21 September 2020. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan tanggal nomor 741 PDT SK 09 2021 tertanggal 21 September 2021. Dahulu
Nama Pendeta Krispanduli Harahap MTH. Jabatan Pendeta HKBP Resort Sutoyo. Tempat tinggal Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan pendeta fungsional di HKBP Resort Cibubur. Tempat tinggal Cibubur, Resort Cibubur, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Profesor Dr. Victor Tinambunan. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, hupabor hak mahamu, Pandita Krispanduli Harahap, Sien HKBP Resort Sutoyo, Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Cibubur Distrik 8 DKI Jakarta. Sai di pasu-pasu Tuhatta maka pokok semu nanasai laon di resoton. Jala di perguguihu di patau mahamu di nganan pokok semu nanai baru. Amin. Mari dimahita. Nami dohot ina nami dohot donga sahurion sadarion laos ojak konot tomma amang Pandita Sawari Tugatorob Gabe Pandita Resort di HKBP Resort Sutoyo Hobbartusi tabigi masurat keputusan ketetapan Nepurus HKBP taringot tu perpedaun nasida dohot ulaun ni Pandita Resort Hobbartu atura peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuduhon. Surat Keputusan Ketetapan Nomor 740-PDT-SK-09-2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Sawari Tugatorob SMTH, tanggal lahir 20 Agustus 1960, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Cengkareng, terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta, dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parhalado HKBP Resort Sutoyo, ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 21 September 2021. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan
nomor 740 garis miring PDT garis miring SK garis miring 09 2021 tertanggal 21 September 2020. Dahulu, nama Pendeta Sawari Toga Torop SMTH, jabatan Pendeta HKBP Resort Cengkareng, tempat tinggal Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang, jabatan Pendeta HKBP Resort Sutoyo, tempat tinggal Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Ulaoni Padita Resort. Sada Manguluhon Resort Rap Dohot Parhalado Resort. 2. Manguluhon Huria Sabungan ni Resoti Rap Dohot Parhalado Partohonan. 3. Manguluhon Rapot Resort Rapot Parhalado Resort Dohot Akarapot Namar Rumang Tikerni Resort. 4. Mamikiri Nasa Narikot Natau Panguluhon Dohot Paheon Huria Dohot Parhalado na di Resoti. 5. Maniroi Huria na masuk tu Resoti laho manggohi tanggung jawab na. Paonopon patuluson haputusan ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, Majelis Pekerja Sinode Distrik, Dohot Rapot Resort. Papituhon, mangaramoti Dohot Maniroi Parhepengon, Dohot Arta ni Huria na masuk tu Resoti. Pawaluhon, patupa evaluasi Dohot mangalehon laporan pangulaon statistik Dohot keuangan Resoti tu rapot Resort Dohot Pareses. Nunga di BG hamu eskania purus HKBP Dohot ulaon ni Padita Resort mangihut natura peraturan HKBP. Nuaeng nama nukun maau di hamu Padita Sawari Toga Torop. Naolo do hamu ojak konoton gawe Padita Resort di HKBP Resort Sutoyo laho mangulahon ulaon songon naung binege munanakin naolo do au saya didongani jala dipergugui Tuhani maau mangulahon saluhune. Amin. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia. Huojakkom mahamu, gawe Padita Resort di HKBP Resort Sutoyo. Sai didongani jana dipargugui Tuhan debata mahamu, mangulahu saluhut ulauni, asa marsangap goarna, marhite-hite pakobasyamu na dihuriai. Amin. Hamu manami dohot inanami dong asahuriaon, jakkon hamu ma amang Padita Sawari Toga Torop, jala masirupa mahamu dibagasak kasadaun ni toddi, patuluson ulaon ni tuhatai. Martang yang mahita. Ali di batama nami raja ni huriyai, oleh ate maroha nami diho alanong diloso manami Padita Krispanduli harahap, makkobasi hurion na say laon. Pasu-pasu mapakkobasion na sida bay sangap di guarmu, jala pargugui mana sida di ngana pakkobasion na nay baru. Oleh ate nang roha nami diho alanong ditongoso na posom, manami Padita Sawari Toga Torop lao marhubas di resoton. Sai urupi pargugui jala patau maka na posomi makkobasi huriam. Asa marsangap po di saluhut panggulmiton ni huriam di luaton. Los pasu-pasu manang huriam sa resoton. Totong marhasa daw lo manidangi di tonga-tonga ni luaton. Oleh hati madiho di bagasagor ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Sonari sahatma partikian madok kata alai pinangido asa jepek-jepek mak. A. Parjulu hata pamuhai manang perkenalan sian na pinaujak pinangido ma amang padita sawari togatorop SMTH. Huria nahina holongan di bagasan korni Tuhan Yesus Kristus. Moliate ma di Tuhan nama ngalehotiki nauli naleheton. Alia doraksu hupeta daho kami diri nami. Alarap dohami dohot denahi di sedua naing. Asa tong ditedahamu nang yanakon nami narap dohot kami. Di nama ngula kami di huriat tadi. Resort Sutoyo. Nahu hormati kami amanami Preses Padita Bernat Manik Preses Distrik Walu DKI Jakarta. Songoni dohot perangkat distrik MPSD dongan saulaon pelayanan full time narung di Resort Sutoyo. Songoni nang nahina holongan mata Padita Krispandoli Harahap dohot inang nang dihamusu diamang inang napa subulung ruas ini HKBP Sutoyon. Kami matutu menguduti pakubesion hobar tu penugasan ni uluan ni HKBP. Alani hupata daho kami ma diri nami au Padita Sawari Togatorop. Inata na dihabirakon nauli na cantikon boru narajai boru siregar alayu unak torsongon na suku-suku kamu asing Togatoropon tibu inatai pede amatai namu amang inang dang na pede kau na horak tibo do edi molo tungat taradok peparasingani unak sekolah pala suku-suku kamu itu nanek kudo rupani. Rak do hame nang do danahi dison tulu danak di bahasa-bahasa hutu hatu hame. Sadaburu ima di parpinggiran ngamar hamulia non tumarga sinaga. Ba sada mapahopu. Nah dia bing dison waing. Hans Kafiro Piniel Sinaga. Dang boy rap dohot hela rap hita di son alatong go tugas di Jakarta kian ale lagi tugas nah ni tugas son ni negara ta melalui PBB gabi pasukan pengamanan di negara Lebanon tangya ko kamu mak horas-horas nasida boy mengunjungi pelayanan na manak pakubasion na disan tinuduhon na imanahin na birang namion Freddy Reinhardt Nathanael Togatorop rap di Jakartaon di tonga-tonga nina mangula di Giltu Hatta di BPUM tangnya kok kamu mersakap dohita panguli hono di bulan Maret nanengro pos dorohaku iko borhak ma yanakon nami sesutoyon marasohotan di bulan tulu nanengro ido pos ini rohanami nanek paromai margasiahan berarti adong korak ke hule-hule son noaing ke margasiahan ate siap pudan tinuduhonna ima maliaki dui putra Togatorop anggoi menghutonau dui noaing lagi Padita praktek di Resort Rengat distrik 22 Riau tangnya kok kamu matong tulus ibana anggiat 2 tahun nanengro rak Padita mahami di tonga-tongani Huria HKBP. Alani amanginang
danggajang dohonon nami, songo perkenalan nami di son. Alani odo naneng dohonon nami lumubi tu akadonga parhalado do taka pelayan di son. Ba rap mahita makubesi uriata HGBP Sutoyo asatu ulina tudingganna. Songoni di hamua kamanginang pos dorohanami lionomu support. Seorang pemimpin tidak akan pernah berhasil tanpa dukungan di sekitarnya. Kami tidak menjadi apa-apa, molo so di support. Baik sudah ruas ni huria, sian namek sa aroi nama gudang, songoni nang diaka amanami inanami parhalado. Alani pos rohanami patu pamuna raphita nomulina dumenggan di huriat Sutoyon. Melihat itu dohonokku di rombongan sian HGBP Cengkareng, nah dohot di sonang na paborhato kami. Melihat amanginang nang sian parhalado be nang sian aka inata. Songonima nang keluarga Sinaga sian Bandung melihat amang. Nah rohamu di pauja kami menguditi ulaun di Sutoyon. Songonima nang di Angginiba ate padita Kris Panduli melihat ma anggia do di inang ate dina uli denggado di bekamu haroronami tu huria Sutoyon jalamat sei uli denggan huria Sutoyon lama jako kami di bagasatikion alani dianggia mergugu manggiku menguduti pelayanan di tonga-tongani huriata HGBP posdorohaku di nama sitang nyangak kita tungtuk dohita patu pano muli alai naing ma gabitau hasangapon di goarni tu hatta imajora songon perkenalan nami di tonga-tonga ni huriata alarak nama hita tu akatiki naneng ro di huriata Sutoyon horas madihita saluhuna. Sonari pinasahat ma partikian madokata pertadingan sian na pinaborhat amang padita Kris Pandoli harahap MTH. Horas madihita. Nahu parsanga pihame amang preses Padita Bernard Manik dongan nami Pangula Sian Distrik song-songin nang Kairos TV na di bagasan obason rodap dot madongan yang preses amang inang parhalado HGBP Sutoyo anggo parcawang minggu narope hami perpisahan di si tadlumubi tu akadong aku padita Pangula nagok tiki narap hita sa lelengon mangula di HGBP Resort Sutoyoon. Tadlumubi ma di hamua manginang nahwalongi hami ruas ni huria HGBP Sutoyo naro tu garejaon do nadong di bagasna ala diliput do hita marhiti live streaming mulai sian sekolah minggu pra remaja naposo bulung ama ina dohot lansia horas madi hamu manginang dua hali ate ya ngajongjong hami di son marningot hami 10 tahun 4 bulan 10 sia arena salpu hoetong do sidi ate ya molung pe beda jomdo ya tik. Nah satik kini mahami di Leon Tuhani marhiti kantor pusat makubasi huriata di HGBP Sutoyoon. Las roha ala buidu hami makubasi rap dot dongan parhalado dot akadongan padita narap makubasi di huriat tahun jala opat do ujui hamiro tu Sutoyoon. Omadak danakon na paling sabula siamunon imasyakangan
tarsongon abang itu nak kini. Saya ada agak geleng, saya ada agak balga. Iya. Jalan kebalikan nama Hami. Hami agak belga, Nasida agak geleng gitu. Las rohanami ala di Sutoyo Odo danaki siakanganon nasongono perdagingonna melusian nadau ate. Sidung marsikola Nasida sian Universitas Brawijaya. Jalan nomor 2 ngakalas dulu neng tambak nama anggiak ma songonna di Bagasan Rohai Saud persikola anak. Jala sasitong na dung di Sutoyo Odo hami di lotu hami buru sasitong na. Buru pajupang dung magudang. Jongjong mahom itu. Oma buruku sasitong na buru harahap. Helai marganenggulan. Ate ngabuy hudulamu palu jauhan non. Alai ditikinan non adong do ulota taring tu Nasida bahugo ko kami mahamuate. Amanginang ruas HKBP Sutoyo totu songonjol mahami godang do haurangan nami. Godang do kelemahan nami. Marhiteo mahubasatami tu hamu amanginang minta mak mahami amang akahurangani ba parsiajaran may dihami asabui lam tudinggan na musay pagkubason nami. Tarlumubi tulu tahun obat bulan hami dison, hira 2 tahun na sumangula do hami. Ala ni pandemi kiate, sangat terbatas do pagkubason nami. Di bahini baminta mak mahami, mula dong akan nahurang lubi amanginang, tarlumubi tu dong aku parhalado na holongi hami. Ingot tamu mamanginang parhalado. Maju mundurnya satu gereja adalah di tangan parhalado. Mulu dinggan parhaladui, dinggan duhuriai. Ale mulu sebalikna, balik nama. Ate. Laos ima hupikir tu hamu amang inang parhalado akan hurang lubi ai hita dona jojo pajupang ate di parsermonan deka pagubason nasing. Sudi aka dewan-dewan dot aka seksi-seksi tarlumu butuh seksi parupuan semang amah muinang. Nah tapi dak kabi hita pajupang intens ate. Holan di per minggu PIP pakai masker do hita teh. Babaenon dak kabi hita cipika-cipiki. Idolas niro hasa sitong na di Jakarta. Bui cipika-cipiki badok baudi baru pandang di sana teh. Alai dung kopiton dang bui be. Jadi minta maafin nang dah. Anggun atau nak kiri dok unang pula makata yau tangisan nonau nena. Daripada tangis mailau narakui bagasan. Jadi hubereng dinggado parsoramuna do inata, molongan dinggan tenang inata tenang doa. Molo so tenang inata tenang do tong ate, bae non date. Datu mungkin. Datu mungkin dah dang tenang nasi dega bisa tenang ibu rupane. Jadi imajo siak kami tu hamuna amanginang ruas HKBP Sutoyo, tangi aku kamu hami, manang tangyang masih tanggang mahita, do makasahit di pasu-pasu di Batama. Sudi aka nasenaka penrohata, aka pangiduata di Batana tertunda dope. Di balior di Batama tu hita saluk nate. Semangat matudong aku padita, na hutadi ko kami di HKBP Sutoyo on, na 5 hita teh. Jadi opat mahamu ngalima memuse alani abang padita sawari Tugatorop. Secara khusus tu abang sawari Tugatorop, mula tema bang alaradi ho menggati ho naudison. Buah musim mulu suradi isi menggati ho naudison nate. Las rohaku holan hu telepon abang ulu bah ninna bah songona gali ho abang niku. Aita buru di Sutoyo. Adisi manisna, disi asomna, disi siakna irit banget. Tarsongon na ahado warna songon saksangi di son isi asomna disi tonggina disi daina disi argana irit dong. Jadi bah kupikir nga berpengalaman nasida nga hampir 40 tahun nasida marhuria ya pasti ugudang do di boto abang sian nahuboto ngugudang pengalaman dia bang sian pengalamanku anggo pengalamanku nasodo bang anggo pengalaman bang mungkin nagudang. Jadi pos rohaku dia bang, bui kerjasama muna dok parhalado di son, dok akadong apadita di son, laos mulu bui pangiduan,
tabba mau tik pamatangi otik ate. Sama mau kotik ate. Molo di son godang do saksa ngabang. Molo lau hita tu Mayasari isi boy do ruas tapi anu do burju do ruas terisi. Jadi boy do gratis molo sama ila hita. Alai unang mak ai sen ruasi tu hita dui ate. Molo tapasa tu ruasi na tu hita dui ate. Alai hataku meh. Song-song mah tu kakak na cantik. Selalu cantik dua kakak on. Au pe heran do mangida kakak on. Ulu mah kakak on tua bangun neraki bagasan. Lapatan na di siya mangidang. Anggo tua bang dok kakak on ngamar gere-gere. Songot do hami terus. Sonari gak bisa ngono mak kan. Artinya audison, di Cibubur abang audison. Dan adong dia rohaku bang. Songot dia holong di rohaku tu HKBP Sutoyon. Songot ni abang maka holong Sutoyon. Upasatami mak tu abang ulonon do tanggung jawab nabudari tu abang. Tanya masih tanya ngama hita samargo asa di pautu Tuhani hita. Lawan aku basi Uriana. Mula tema tu HKBP Palmerah adong rumah nang napiga. Nian nga 10 tahun nasalpuh tadi konon rupaning. Alay sa rodo pihamu beca jonok na rohamu rate. Di mula tema nang pe jonok tongdo jonok rohayate. Mula tema manginang di haroromuna rak makan siang manon hita di gijang ate. Song-song ni ma di hamu amanginang nasian HKBP Cengkareng resort Cengkareng. Nian neng pataruhon paditat tado hamu. Paditat to gatoro. Ale hurajumi nadoh do hamu manangnya kokanau. Paborotonau sian HKBP Sutoyon tu Cibubur. Marhiti padita sawari to gatoro dot kakak di son buru Siregar gabi hutat da mahamu. Gabi masih tada mahita. Gabi tubuh maholong disi. Di bahini molo mula pe hamu amang inang tu Cengkareng anggo abang paditaon isom majo ate. Hadua pe pabrat tamu ate. Las rohaku saat mahamu anon tu bagasta di bagasan ai pason. Doko kamu anon tu akaruas naso dohot dison ala terbatas do ate. Ala ni pandemi kon pasat tamu tu nasida sahat do tabi sian padita HKBP nasian Sutoyo na gantengi na mudah. Namo mokin hamu kenapa lah masalah emang mau dua teh. Jadi pos rohaku marhiti abang sawari bui masih tada kita lebih dinggan. Songoni mah hubikir nahu pasatami ala atar jepek do nahu dokono nate. Jadi pagajak kamu mah di bagasan roha teh. Horas madihita. Sonari pinasahat ma partikian hata borhat dohot pajak konon sian sahalak mewakili ruas dohot parhalado. Pinasahat ma partikian tusitua Dr. E. Sigalingging. Mauliate na huhaholongi hami amang pareses, amang padita harahap, amang padita tugatorop, nang songoni padita HKBP Sutoyo, nang songoni uduran sian distrik, uduran sian HKBP Cengkareng, doh nakin di Papua sian HKBP Palmerah, horas ma dihita saluna. Mersatabi molo tung hami pe jongjong dison mewakili sian parhalado do siar ruas dohon do siar sektor anoma hita boy taba-taba pakatayotan no di acara ramatama. Perjuluma hupasatami hata tu amang padita harahap ala perjulu rakin dia gidaho kamu borhat tu Cibubur perjuluma uruk kami. Songon hatani amang nakido di parsorata na tulu tahun 4 bulanon si parekelo do dapat nami alai si parekelo na maripola
namar pertemuan tu huria. Jadi alani tung masai lumudro hanami sadi hari be dapat nami para kelon namar pertemuan tu perhuria asa bui dinggad di bagasada melas ni roha huria iman ni hirim nami ima kenangan sen hami donga munda perhalado do sia ruas di pargogo itu hama amang di Cibubur nang songon di keluarga lo segi kesehatan nggak pasti lebih sehat di Cibubur amang ala udarana lebih segar di siamang horas mah alai nang pebor hatamu silaturahmi manang parsaurata dang olak ni on atau terus do pehita jala nunga didaftar hon hamu gabe salah satu anggota pergudungan adong di kudini kurion jadi 7.000 do molo martol sia Cibubur tu sonamang radima mang molo ijo hami sonima hata sia kami tong padida harahap sonima tu amang padida nami padida resort doga torop selamat datang mah molo nakid di do amang padida harahap molo di HGB Bistoyon bahkan adong do na lebih ekstremi dokon agak unik inna jadi posrohamu amang na radido hami jala dohonon nami mah selamat datang margogo ma amang mengulahon tugas tanggung jawab di huriatta di HGB Bistoyo gudang tanggung jawab ni amang tu juluanon ala nunga adong tabibason lahan di Pudion moloboi targetna ba ikosai ma ta patupai dalam waktu dekat ala kekurangan ni kapasitas sita di Stoyon. Soni ma hopasatami uduran nasian distrik Moliatema to amang pareses do rombongan na mengulahon sedarion ulahon serah terima do pabor haton nang songoni dongan nami sian HGB Cingkaring Moliatema do sita salukna. Songoni mah naboi tarpasatami Moliatema ditu hatta horas madita salukna. Jadi sesuai dohot na bihatai hami las didikyom mara hita parhalado pasahaton si pasahatot tatu amang padita resort pinangiduma tu amang padita sibulon lao anguluhon. Tujuh lima amang do inang padita harahap. Hami sian parhalado do sude ruas ni jemaat ni Sutoyo. Patuduhon holong ni rohanami tu amang padita resort nami nalau borkat tu ulau ne baru. Di sialalas ni rohanami marsada di roha do kami sude parhalado do ruas. Mangaleon tanda cendramata tu amang. Mulut songonipe tanda cendramataon. Nani pasahat nami sude ruas. Lasma rohani amang padita nami borhat tu ulau ne baru asa dengan hita sudi marlasi roha tujulan di marulupulu matur dita butima hata si pasaton nami tapasaha ma cendera mata.
Butima, Moriati Madihita, Moriati Madituhatai. Kembali kita. Mulak Maita. Sonari sahat mapartikian hata bimbingan pengarahan sian amang pareses laos ditutup amang pareses mak mulai te. Oleh tema di itu hatta oleh tema di hita na hinaholongan amang pandita harahap amang pandita togatorop doh sudi dong pandita dohot keluarga amang inang parhaladu nang sudi ruas ni huriatta na hadir dohot na maddohot ya caron di bagas nasi debi akamang inang amang pandita harahap telah meletakkan dasar-dasar yang ke depan boleh kita ikuti dalam rangka memperbaiki Pakubasion Itongani Huriat Tujulu. Beliau adalah pendeta yang terkenal berani sekalipun harus menanggung resiko. Dan beliau saya tahu tidak anti dengan kritik sepanjang kritik itu adalah bertujuan sebagai kritik yang konstruktif. Alanido bagi yang belum mengenal dia boleh dibenci. Alesa sitongna kerinduan dia adalah buya dong akka si piopon namardala dia ka ruhu nasi debi. Alanido mauliate mak di pakubasion ni amang padita harahap di resoton 3 tahun 4 bulan 10 hari yang di dalamnya banyak sekali perubahan-perubahan walaupun kita secara efektif tidak bisa bertatap muka. Jelebui do dang diboto nadong kumis niamat tapat di tahun ala mungkin dak kiamar minggu dung marminggu pakai masker songoni. Alai mau lihat Madinah Sida, mau lihat nang di perhaladun yang penuh dukungan dengan berbagai cara. Saya memahami kritikan itu adalah bentuk dukungan yang mungkin begitulah cara sebagian orang memberi dukungan. Alai akapakubesioni naing mak tapatupa di bagasak kolong ni roha tutu hatta Yesus na tapataridahon di bagasan huriai sendiri. Tatangnya ko manasida di akapakubesion na mangihut di HKBP Cibubur jala terus madong komunikasi nama cedenggan naborhat sian holong ni roha. Selamat aku besima nang diamang padita tugatorop di HKBP Resort Sutoyo On yang saya pikir walaupun dalam konteks DKI Jakarta punya karakteristik yang berbeda dengan Cengkareng, alai kupikir sedikit banyak itu pasti ada persamaannya yang ke depan harus terus kita benahi dan perbaiki. Asa bui songon nahiniri mitu hatta jupang pakubasiota di tonga-tonga ni huriai. Songon berjumuna mengawal manangyakon mendukung mangurupi amang padita harahap. Lebih songonima akka manginang guguni tangiyang gudang ni dukungan dohot topangan muna tuang padita tugatorop asalam majadi pakubasion itong-atongan ni huriaon. Selamat melayani ma dia kaingana pakubasion hobar tu pajon itu hatta marhite uluan ni huriata horas madita salukna. Mari di Mahita nomor 227 Los Jongjong Mahita saluna.
Bang Yakom mapeliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haruan ni saluhu silehon-lehon na dinggad doho nasaw libasan na mauliutus. Hupasahat tami masa nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabe uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulho karjamu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma haraziawmo, say saot malomo ni roham di Banu Tongosongon na di Banua Gijang, lehom matuhami sedari okang uluas siap mari, se sama dosa nami, songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurohon ma damena tutodim. Di hamu amang dohot inang narodi garejon dohot nama dohoti parminggu non marhiti live streaming siak kami sudi nama kubasi parminggota hupasahatai matuhita selamat advent patuluhon selamat hari minggu horas madihita saluna diuduti mamar putu acara inti. Dihita sa luhut nga amang inang, hobar tutikting naung tabige na kiningan, patupaon ni huriat tado acara ramatama, mangojak ko dohot na paborhaton amat tapat dita resot, tu pakobasyon na baru. Jadi disude kategorial, dohot paduan suara naung ditotuhon menurut sian tik-tik tanah kiningan, asa rimma hitalao tu lantai 2 madohoti acara ramah tamah. Songoni manang ruas narosian HKBP Cengkareng, dohot ruas narosian HKBP Palmerah. Marhitio namang inang hugokor kami mahamu, asarap mahita di acara ramah tamah, na dipatupa huriata di lantai 2. Mauliate madihita saluhutna horas madihita.